Kecamatan Jembrana, Duta Kabupaten Jembrana, menampilkan dolanan berjudul Meta Joga. Ide dan gagasan karya ini diambil dari permainan tradisional Bali, yaitu Meta Joga. Permainan ini melatih keseimbangan dan koordinasi tubuh karena peserta harus berjalan atau berlari dengan memakai bambu yang dirakit sebagai alas kaki. Permainan ini bisa meningkatkan postur tubuh, fleksibilitas, dan refleks. Jika dikaitkan dengan makna dan filosofi, yaitu ketika manusia berada di atas, jangan pernah menyombongkan diri. Tetaplah untuk melihat ke bawah, dan jika menjadi seorang pemimpin, pada saat berkuasa, lihatlah ke bawah. Jangan sampai jeritan masyarakat menjadi tawa di pikiran para pemimpin. Sehingga hal ini selalu pedoman untuk meningkatkan nilai-nilai luhur dan adiluhung yang diturunkan secara turun-temurun. Koreografer I Putu Agus Satyawan, komposer I Nengah Ari Astika, dialog Putu Nopa Handiana, make up dan kostum SPK Art Collection, properti Pandawa Agung Production. Hadirin penonton dan pecinta seni yang berbahagia, terimalah persembahan pamungkas dari komunitas seni Cakra Birama, Kecamatan Jembrana, Duta Kabupaten Jembrana, dengan dolanan berjudul Meta Joga. Selamat menyaksikan. Wah, apa sing kaibat? Rengas saja. Adi awak cetake. Yé, iban beli ngoyong. Awak paling nyelip pasukan awak. Emang iban dadi apa sih? Awak komandan pasukan, kan iban aja admin perang-perangan. Meriah saja iban. Wah, cenik kéné, nagih dadi komandan. Payu sing malu, bukan. Iban cenikang, wén. Jangan salah. Awak nak Negara. Mula cocok jadi pemimpin. Uling adén gén bo. Negara. Lik, galak, rengas. Pada cara Bupati Raga. Yén sing Bupati, Pak. Pak Nengah Tabo. Lik, galak, rengas. Awak kéné, Pak. Yé, benar, Bu. Nelik, galak, rengas untuk menuju Jembrana Emas tahun 2026. Contoh nih. Siap, gerak. Angkat senjata. Gerak. Nah, mau coba jani anak Buléléng udah jadi pemimpin. Siap, gerak nih. Lencang depan nih. Hormat senjata nih. Gerak nih. Sing cocok, sing cocok. Ada anak baru nih cocok. Eh, Bli, sing kéto, Bli. Mani, yén ada upacara Buléléng, awak panggil lah. Wah, iban sing dadi kéto. Tak setiap daerah di Bali memiliki kelebihan. Cara, bisa iban ngorahang, nak Buléléng sing cocok di pemimpin, tapi cocok di penyanyi ya. Nak Negara sing cocok di penyanyi. Mau coba nak Buléléng tundén magending. Samut-samuté, marera di témboké. Ah, mau coba jadi iban, nak Negara magending kéto. Nah, semut-semut, merera di témbok, yo. Nah, itu kan sing cocok. Makanya, setiap daerah memiliki kelebihan masing-masing. Itu yang menjadikan keunikan setiap daerah di Bali. Saling aja. Nah, kalau pasukan iban, awak masih kelas pasukan. Jauh paling nah, pang ing sangsing enggal aja. Ah? Wéh, sum, sum, pasukan awak. Wah, pasukan, sum. Awak masih pasukan. Eh, pasukan awak. Eh, pasukan awak. Eh, pasukan awak. Wéh. Atur barisan, jalan. Tuh, né pasukan awak. Siap, gerak. Ada. Wéh, iban nengkan menyiapkan pasukan nganggo bahasa Indonesia, ajaka mabasa Bali. Kan ada di Pergub Bali nomor 80 tahun 2018 tentang penggunaan bahasa Bali. Men iban, bisa nganggon bahasa Bali? Bisa, jani ajahin ja. Iban bahasa Indonesia, awak bahasa Bali. Nah. Siap, gerak. Inggih, sayaga ngraris. Wéh, adi sayaga ngraris? Eh, sok aturan aja. Jero mangku kéné. Inggih, sareng sami mangda sayaga, sayaga maturang bakti. Sayaga kan siap-siap artiné. Kéngkén, Bang? Oh, nah, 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 nah. Dadi, dadi, dadi. Lencang depan. Gerak. Nah, apa bahasa Bali lencang depan? Gampang. Inggih. Umbang tangan arep. Raris. Adi umbang tangan ring arep? Yé, bener, Bang. Umbang nu penekang, tangan nu lima, ring arep to di depan. Umbang tangan arep to lencang depan. Arah, bisa-bisa dogén iban. Tegak, gerak. Inggih. Terunan alon-alon. Tuh, buin terunan alon-alon? Yé, satu paham kan terunan. Nggih, nggih, Bos. Oh, nah, nah, nah. Né jani kéweh. Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Wéh, wéh. Ngapa? Wéh, dah dia pulang merah putih dikit. Nah. Kepada bendera merah putih. Awak ngelah pasukan, iban mesti ngelah pasukan. Jang tunjukang ngakuan pasukan iban jak pasukan awak. Dah. Ini saja. Go, go. Ayo, go. Dari mana, lor, lor? Pokoknya siap. Ampura, Komandan. Angsap senjata. Kenapa, nak? Nah, munyi, Pak. Nah. Eh, apa sapu ibané? Awak cening ngaba dian gedé. Ampura semeton. Sing ngelah cening. Jegog pakarabo. Wah! Nah, Sebu. Sebelum perang-perang, ah, jaya dia malu. Eh, ya. Iya, di luar. Wéh! Macam mai, mai, mai. Jangan libat. Nih. Likan mata di hitam lika. Asal awak ulun kéné. Jangan libat. Nih. Komandan Iban, hébatan awak. Komandan Iban, hébatan awak. Ada, Bang. Mana tuh tanyakan? Nah, sebut ya, Lien. Jangan ada dong buka. Kata tembak, iyalah. Jangan. membahayakan awak. Yén kesét péléng awak, dija awak dagang péléngan. Nah, negara iban témbak nah. Keren pelayanan. Alih ané aman, né sing membahayakan awak. Duh, adi bréngés kéné sih, Ban. Kéné panyambutin, céléng buang nguling. Di pelawang uling to. Adi awak opak. Mémé, mémé, awak opak, mé. Mémé, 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 ban sekada ni. Mémé ban negara. Nyén mémé ni. Sareng méa. Sareng méa. Sareng méa. Dang saja wah tadi ban kebelah nah. Nah, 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 sut, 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 mundur. Jani raga jak timpal-timpal gini pelih. Wéh, ada awak sangkal pada awak bayi tenang. Dia saja. Sorry, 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 sorry. Iban masih apa sih kegaé dini? Awak main sama pelalénan jadi timpal-timpal, semua janji dini. Men jani main timpal-timpal iban, masa aja dulu kan? Dija ada laguné timpal awak. Wéh, timpal-timpal, main, main, main. Dija timpal-timpal né. Adi wan saja. Oh, dija timpal-timpal. Bedoh, sing jumah. Aja, aja. Eh, apa sih aku ibadah? Kan bulan apa sih? Ada mesti ngabo kau gunung medali. Ané awak makelengan tak jaga. Ané permainan Desi membahayakan. Untung konsentrasinya tinggi. Nah, engké cermin yang untung. Kéné cara. Bah, alo kéto dong. Dija ni kéweh. Awaké bisa, ané engaken do bén. Nah, empung raja bakin. Nah, dia ini, paling mau. Mari, mari, mari. Ya, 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 ya. Sajan ya, Dayo. Kéweh Meta Joga butuh konsentrasi tinggi dan keseimbangan. Tuh, bener kan? Né ba salah satu permainan zaman pidan, ené raga sabar neked jani. Padahal bagus loh. Nah, mapan suba onyang Meta Jogan. Jauh Meta Jogan. Né malu ulung. Ya berarti kalah. Ya. Nah, né ba madan tajog. Uli adénné ba tajoga. Tajog berasal uli kata tajeg. Tajeg artiné jegjeg. Kénkén carané raga uling nu cenik, pang jegjeg nentukan masa depan. Tajoga to nak patuh cara kehidupan raga. Kadang maduur, kadang masih di betén. Disubané raga maduur, da seléng, menjaga keseimbangan, da sombong. Peleben, pasti lakar ulung. Kita masih yén sakit raga di betén, harus tetap berusaha untuk berdiri untuk kehidupan yang lebih baik. Patuh cara tema PKB jani, Jana Kerti, Paramaguna, Wikrama. Kénkén cara jadi manusia, pang bermartabat tinggi dan unggul. Jukut kangkung masambel sera, siap sangkur matinggah di bedangin. Kirang langkung tiang uli Negara, bénjang pungkur malih wawanin.